Saya berjumpa dengan ayah Pin sendiri di langit saya jumpa. Oh iya, di Saya langit. beramal, kemudian masuk di alam sebalik mata dia panggil. Alam Bazrah dipanggil alam sebalik mata. Saya melalui Madinah. Boleh berbahasa haiwan atau bercakap dengan haiwan, semut, burung, ular, kerbau, lembu, kucing, anjing betul dah, guys. Ini anak-anak Dajjal pun tahu, guys. Anak-anak sekolah rendah pun tahu dan paham ya. Siapa yang boleh berbahasa hewan? Yaitu Nabi Sulaiman, guys. Kok nggak muntah ya? Dicium. Kok nggak muntah itu, guys? Wah, digelar wali. Hey, digelar wali. Assalamualaikum, Rek, what's the deal? Chuck John cruising like a spinning wheel. Round and round with a cheeky grin. Life's a ride and we dive right in. Every corner got a story to tell. Ayo what's up, Re? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Re, jumpa lagi ada saya di sini Wak Lonjong, salam lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat, Re ya. Amin ya rabbal alamin. Oke, geng, sesuai dengan tajuk di video kita kali ini, dan memang kebetulan ada juga lah guys ya yang request dari di Instagram, ada GD ini kirimkan satu link video, guys ya. Ada lagi ke Wak Mama Gufron tuh, Wak. Aduh, Mama Gufron kini taraf wali kutub. Astagfirullah, lagi-lagi Mama Gufron, guys. Oke lah, kita akan coba untuk melihat bersama-sama, guys, seperti apa videonya. Dan ya, seperti biasanya video ini saya kutip dari channel Bang Hasim Kausin, guys. Ini parah sih, guys ya. Dan asal kalian tahu, guys, ini sempat viral beberapa hari kemarin. Ada satu klip video musik dengan Charlie ST12. Ternyata Mama Gufron itu pernah menjadi model satu video klip dari Charlie ST12. Nah, ini dia, guys. Ya, kalian bisa lihat sendiri. Dan video itu baru viral beberapa hari yang lalu, guys. Ternyata Mama Gufron sudah eksis udah lama sebenarnya, guys. Cuma mungkin baru viral ya semenjak tahun-tahun belakangan ini lah, guys ya. Oke, kita akan coba untuk nonton, geng, bersama-sama seperti apa video dari Hasim Kausin. Tapi seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu. Dan semoga kita terhindar dari bahaya malapetaka dan orang-orang macam Mama Gufron ya, yang bisa menyesatkan akidah kita, guys ya. Oke, kita akan coba nonton, geng, bersama-sama seperti apa videonya, guys. Kok nggak muntah ya? Dicium. Kok nggak muntah itu, guys? Wah, digelar wali. Hey, digelar wali. Hidup semula selepas kubur ya. Menjaga pintu neraka. Ini budak-budak Darjah, guys, sekolah rendah pastilah tahu siapa yang menjaga pintu neraka, yaitu malaikat Malik. Ini lain macam nih, guys. Menjaga pintu neraka siapa? Mama Gufron. Boleh bercakap dengan ruh. Boleh berbahasa haiwan atau bercakap dengan haiwan, semut, burung, ular, kerbau, lembu, kucing, anjing betul dah, guys. Ini anak-anak Dajjal pun tahu, guys. Anak-anak sekolah rendah pun tahu dan paham ya. Siapa yang boleh berbahasa hewan? Yaitu Nabi Sulaiman, guys. Ini pula, astagfirullahaladzim, boleh cakap dengan angin lah, laut lah, bahkan sampai-sampai dengan malaikat pencabut maut ya. Tidak berani dengan Gufron, guys ya.
Itu, jadi pernah saya dengar ceramah-ceramah dia guys ya. Kalau Allah pengikut Gufron ya meninggal suatu saat nanti, ada malaikat maut gak berani mencabut nyawa guys. Wah, murid dari Gufron nih gak berani mencabut nyawa guys, malaikat maut guys. Wah, benar-benar di luar ekspektasi guys. Sahabat semua, orang tua ini yang digelar dirinya sebagai Syekh Muhammad Abdul Ghufran Al-Bantani Al-Jawi, yang didakwa merupakan cicit daripada Syekh Nawawi, seorang ulama yang terkenal di Indonesia. Bismillahirrahmanirrahim. Ini foto ini pertama terendam Syekh Nawawi Al-Bantani. Nah, ini nggak pernah dimunculkan. Gara-gara unik, akhirnya muncul seorang wali, yaitu Syekh Nawawi Al-Bantani. Dan Mama Ghufran ini semestinya lah berasal daripada Banten, Indonesia. Dari kecil dikatakan Mama Ghufran ini pandai merawat orang sakit. Ramailah orang yang cuba berubat kepada dia. Kiranya dia adalah dukun kampung lah dan menjadi harapan orang kampung. Tetapi selepas dia merawat, maka dia pun menghilang. Bila dia diperlukan sahaja, barulah dia datang semasa kecilnya. Dan ketika dia tumbuh dewasa, Mama Ghufran ini mencari ilmu dengan pelbagai guru, termasuklah guru-guru rohani dan sebagainya. Maka dia mempraktikkan ilmunya dengan dia pernah dikubur selama 40 hari. Dan dia bangkit daripada kematian itu. Cerita ini memang banyak juga di YouTube, sahabat semua boleh tengok bagaimana Mama Ghufran ini bangkit daripada kubur ataupun dikubur selama 40 hari. Setelah 2 tahun lamanya beliau berguru kepada Abuya Mama Armin. Kemudian beliau dikubur hidup-hidup selama 40 hari 40 malam sebagai permulaan pendidikan ruhaninya untuk mengenal jati diri dan robnya. Mama Ghufran ini dia adalah seorang yang lantang menyuarakan tentang hak rakyat Indonesia. Dan dia boleh dikatakan pejuang Pancasila, iaitu orang yang menjunjung perlembagaan Indonesia. Dalam meniti usianya, banyaklah cerita-cerita mengenai karomah, cerita bab wali yang dikeluarkan dan disandarkan kepada Mama Ghufran ini. Dari Sabang sampai Merauke, Asia dan dunia, orang bertoreko bisa sakti karena kecintaan kepada Allah. Buktinya apa? Ka'bah bisa jengceret gini, benar? Saya boleh katakan Mama Ghufran ini adalah orang baik dan disenangi oleh orang. Tetapi di sisi lain, secara umumnya Mama Ghufran ini adalah orang yang kuat sembang, ditambah lagi dengan level confident yang sangat tinggi. Ini kemarin tadi malam saya ngobrol dengan Nabi Khidir alaihi wasallam. Wah, Nabi Khidir. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hati inna rahmatan Ghufran. Alhamma asyidi innaka liyamahun innaka liyamafil Allah. Wa maqali inna rahmatan syir Allah. Selalunya guys, apapun bahasanya, baik itu bahasa haiwan, bahasa dengan laut, angin, berbahasa dengan malaikat, selalu menyelipkan kata-kata inamakoli. Ngeri. Sampai berani mencabar siapa sahaja dengan pelbagai cabaran. Dan disebabkan dia sembang tu bertahun-tahun lamanya, sehinggalah ramai yang percaya. Dan sembangnya ini membawa kepada fahaman dan juga dakwaan yang menunjukkan dia adalah seorang wali dan mempunyai karomah yang tinggi, mempunyai kelebihan yang tinggi, yang ajaib di luar kemampuan manusia biasa. Antara sebabnya juga dia adalah keturunan ulama daripada An-Nawawi Indonesia. Dia mendakwa, dah pernah dikubur selama 40 hari, dah berguru dengan bermacam-macam guru, sehinggalah tahap tertinggi dia mendakwa. Hanya dia yang menguasai bahasa Suryani, iaitu bahasa kuno dahulu. Makanya sedikit sebanyak orang mula mempercayainya, dan wujudlah pengikut-pengikutnya di kalangan orang kampung dan juga orang-orang yang kurang ilmu agama. Bahkan ada juga yang lepasan pelajar pesantren pun ikut dengan Mama Ghufran, hanya bersandarkan dakwaan keturunan dan juga karomah daripada Mama Ghufran, yang dikatakan dia adalah seorang wali yang mempunyai banyak kelebihan. Pada awal pergerakan Mama Ghufran ini, pengikutnya bergerak secara sembunyi sahaja, sehinggalah dia mempunyai penyokong dan semakin mendapat pengaruh. Maka dia pun diketengahkanlah, dijemput di majlis-majlis besar, dan bila dah diangkat dan terapung, maka Mama Ghufran ini pun mendakwalah yang dia telah pun menulis 500 kitab. Bayangkan 500 kitab berjilid-jilid lagi. Selepas orang ramai mendesak, betulkah dia memang menulis 500 kitab? Maka disitulah dia mengeluarkan bahasa ciptaannya sendiri dalam sesi ceramahnya, sehinggalah video tersebut viral di Malaysia dan Indonesia. Ini videonya. Ada yang memancing, bagaimana mana ngarang kitab 500 kitab, saya harus dipamerkan. Sorry, kalam itu makoli inna kalimat kitab. Makoli lagi. Saya yakin, seyakin-yakinnya guys, kalau dia disuruh mengulang perkataan ucapan yang sama, udah pasti beda lagi ucapannya guys. Ina makoli, apa ini? Ya Allah, ini belum lagi Dajjal yang muncul dah macam nih guys.
Kalau lah Dajjal macam mana? Renung-renungkan guys, ya Allah. Layyakum faqali alai inna kalima ummati fi inna kalima fil Allah la sidi inna kalima Makkah Madinah la qali inna rahmatan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makali inna rahmatan sahabat Sayyidina Ali Umar Utsman Abu Bakar la qali inna kalima fi Allah subhanallah makali inna rahmatan Indonesia ma faqali inna rahmatan wa makali inna rahmatan Islam Indonesia maha faqal asyidi inna kalima fi Allah Naam faqali inna kali Indonesia makali inna rahmatan kitab makali inna rahmatan Quran fa di inna kali Indonesia faqali inna asyidi anna kalima firma Allah alhumma kali inna lama ummati fi inna kalima firma Allah keprok atuh. Sahabat semua, terdapat 6 kebohongan dan penyimpangan atas nama agama yang dilakukan oleh Mama Ghufran ini yang wajib kita tolak dan kita tidak akan benarkan ia masuk ke Malaysia. Dan kita mahukan juga umat Islam di Indonesia tahu bahawa apa yang dibawa oleh Mama Ghufran ini adalah satu kemungkaran, iaitu penyimpangan. Yang pertama, Mama Ghufran berdusta menggunakan nama Nabi SAW. Dia mengatakan itu adalah hadis Nabi SAW, tetapi matan hadis itu adalah innama qali rahmatan innama qali. Kan ngaji. Makanya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Rabbana qul inna ya qul inna falima dunya wal akhirat la kalima fil Allah wa ma qul inna rahmatan wali walinya Allah." Wali-walinya Allah. Inna rahmatan hidayah ma qul anna ya ma fil kalam. Bukalah semua kitab hadis sahabat semua. Kita tidak akan pernah jumpa hadis tersebut. Kerana hadis yang ia dakwa daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sebenarnya adalah rekaannya sendiri. Daripada matan sehingga isi maksud hadis tersebut. Kalau dia menggunakan hadis tetapi salah bacaannya pun kita boleh terima lagi, tetapi hakikatnya ia memang bukan hadis daripada Rasulullah. Maka jelas ini adalah satu pendustaan yang besar atas nama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Wa man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Yang bermaksud barang siapa yang berdusta di atas namaku, yaitu Rasulullah, dengan sengaja, maka siapkanlah tempatnya di dalam api neraka. Nah ini ya, teruntuk Mama Ghufran ini ya. Barang siapa yang berdusta atas namaku dengan sengaja, maka siaplah tempatnya di dalam neraka. Riwayat Al-Bukhari 110. Jadi hati-hati ya, hati-hati mumpung masih hidup ya. Ini berdusta atas nama Rasulullah ya. Tetapi Mama Ghufran ini melakukan perkara tersebut dengan penuh confident. Pembohongan yang kedua pula ialah dia bercakap dengan orang yang dah pun mati dengan ayat yang sama, iaitu innama qali rahmatan innama qali inna Makkah Madinah innama qali shidi faqali qaprakatu. Waktu inna rahmatan syada kaliyama Makkah Madinah wa sidi inna kaliyama fi Allah. Wa maqadi inna rahmatan tanah Jawi inna kaliyama fi Surabaya. Wa maqadi inna rahmatan Jawa Timur wa maqadi inna rahmatan wali sallallahu. Takfi al-hash al-hamakun al-shidi in al-ayya fa'adayya la hawala an-ma'ali inna sya'alayya ma bismillahirrahmanirrahim insyaallah wa maqali inna rahmatan bismillahirrahmanirrahim insyaallah wa maqali inna rahmatan Allah wa masidi al-hatari inna kalima kalam la qali inna rahmatan kalam wa maqali inna rahmatan makoli inna rahmatan ya Rasulullah wa maqali inna rahmatan basunan ampel la alayya mafil. Jadi abah situ sudah enak nikmat la kasyana alayya mafil. Insyaallah itu aja pesannya, nanti bisa diterjemahkan. Jadi saya ngobrol dengan basunan ampel insyaallah. Jadi akrob itu ngobrol. Dia kebetulan ada. Sebentar lagi dia berangkat. Insya Allah Gus. Jangan takut ya Gus. Insya Allah. Teruskan perjuangan. Sebentar, yang jadi persoalan ini orang segini banyaknya pakai peci, pakai kopiah, bahkan ada yang dipanggil Gus nih ya. Apa satu pun gak ada yang sadar guys bahwa ini adalah sebenarnya kebohongan yang sangat nyata sekali. Astagfirullahaladzim. Saya saja yang bukan background lulusan orang pondok pesantren itu paham dan tahu guys,
mana yang benar, mana yang salah ini. Aduh. Oke. Makin lama makin mengarut ini guys. Oke, kita lanjut lagi. Sahabat semua, pemahaman dan kepercayaan seperti ini kebiasaannya daripada orang yang mengaku ada ilmu batiniah, yaitu dengan etika tanasukh al-arwah. Seseorang itu percaya roh boleh bertukar-tukar dan boleh dibawa bersembang dan sebagainya. Dan pemikiran seperti ini bercanggah dengan ajaran Islam. Kerana hidupnya manusia ini dengan adanya roh, dan roh adalah salah satu perkara yang tidak dapat dirungkai oleh panca indera manusia yang lemah. Sebagaimana ketika ada yang datang kepada Rasulullah bertanya mengenai roh, maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa yas'alunaka 'anil ruh, qul ruhu min amri rabbi, wa ma utitum minal 'ilm illa qalila." Yang bermaksud, dan mereka bertanya kepadamu tentang roh, katakanlah roh itu daripada urusan Tuhanku, dan kamu tidak diberikan ilmu pengetahuan melainkan sedikit sahaja. Allah memerintahkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya memberi jawapan kepada mereka orang yang bertanya itu bahawa roh itu adalah urusan Allah. Hanya ilmu Allah sahaja yang mengetahuinya, dan tiada sesiapa pun yang mengetahui selain Allah Subhanahu wa taala. Nabi pun Allah berikan jawapan yang sebaik-baiknya mengenai roh dan segala urusan yang melibatkan roh. Ulama telah sepakat di dalam tafsir menyebutkan bahawa urusan roh adalah di bawah pengetahuan Allah. Betul. Adalah lebih baik untuk kita tidak pergi lebih dalam mengkaji berkenaan dengan roh. Tetapi hari ini tiba-tiba pula orang tua Mama Gufron ini boleh bercakap dengan roh, dengan orang mati, dengan wali-wali dan sebagainya. Jamaah makin lahatukum syin al-aham mahdi innaha jamaah na'ajira haban mahjum analikim inna masumu mataqaddama inna awalihi. Dengan bahasa rekaannya sendiri, yaitu inna maqali inna rahmatan fa maqali inna mama mama budi koprakatu dan sebagainya, sehingga ia mengetahui keadaan mereka orang mati macam mana. Kalau dia tahu dan boleh bercakap dengan roh, maka dia pasti jadi orang yang paling kuat beribadah, sebab mengetahui bagaimana dahsyatnya keadaan di alam barzakh, bagaimana orang yang terpisah daripada dunia dan tidak dapat kembali lagi. Tetapi hakikatnya sebenarnya tidak. Mama Gufron ini malah mempermainkan dan berdusta atas nama agama dan memperbodohkan orang ramai yang kononnya dia boleh mengetahui keadaan si mati dan boleh bercakap dengan mereka. Perkara ini kita boleh tengok sendiri dalam video-videonya. Pendustaan yang ketiga pula ialah Mama Gufron bercakap dengan malaikat, bahkan mengarahkan malaikat sendiri. Ini bahasanya bahasa jin. Bismillahirrahmanirrahim. Zakat bugi ajib kau ada koyim. Ma bukan ada kajim. Itu bahasa jin. Bahasa jin. Beda dengan bahasanya malaikat. Oh, betul. Bismillahirrahmanirrahim. La ta'ji inna ja'alna tayyibin Allah. Nusalli fardu qali inna rahmatan ja'at maut al-hal kaliyama firma Allah. Ketir. Hati-hati. Mau jawab saya, solatkan. Saya langsung lihat dulu nukar lagi. Jangan tanya-tanya, ini urusan saya. Selesai. Loh iya, karena saya mati dulu. Dan juga menjadi penjaga gawang ataupun pintu neraka. Sahabat semua, dalam rukun iman kita diwajibkan percaya kepada malaikat. Malaikat ini ramai dan yang kita ketahui adalah 10, dan para malaikat ini adalah ciptaan Allah yang paling taat dan tidak menerhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Yang bermaksud neraka itu dijaga dan dikawal oleh malaikat-malaikat yang keras, kasar layanannya. Mereka tidak berderhaka kepada Allah dalam segala hal yang diperintahkannya kepada mereka, dan mereka pula tetap melakukan segala yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadinya para malaikat ini bergerak dengan perintah Allah dan melakukan segalanya atas suruhan Allah. Tetapi hari ini wujudnya pula Mama Gufron, boleh dia halau malaikat, bolehnya dia silih berganti jadi penjaga neraka, boleh dia arah dan suruh malaikat sesuka hati. Ini jelas adalah satu pendustaan atas nama Islam dan memperbodohkan ummah. Orang ramai yang berada di sekitarnya hanyalah angguk kepala sahaja, percaya dengan dakwaan-dakwaan Mama Gufron. Sedangkan apa yang dilakukan dikatakan oleh Mama Gufron ini adalah satu bentuk kesesatan yang membawa para anak-anak muda menjadi sebahagian pengikutnya. Perkataan dan kelakuan Mama Gufron ini tidak ubah seperti pengikut Ayah Pin. Cumanya berbeza tempat sahaja, tapi pendustaan itu sama. Saya berjumpa dengan Ayah Pin sendiri di langit, saya jumpa. Oh iya, di langit. Saya beramal, kemudian masuk di alam sebalik mata dia panggil. Alam Bazrah dipanggil alam sebalik mata. Saya melalui Madinah. Kemudian saya pergi ke penyelewengan yang keempat pula ialah Mama Gufron mendakwa bahawa boleh bercakap dengan semut, haiwan-haiwan lain, dan juga bercakap dengan Nabi Khidir. Makanya ditanya kata semut, ini bahasa semut. Bismillahirrahmanirrahim.
Asyukuri innaka yama kariyama gufron Alkihi innaka yama adar yama firma Allah. Apakah saya didoakan enggak gufron? Ya jelas lah, karena saya informasi dengan Nabi. Nabi siapa? Nabi Sulaiman alaihi wassalam. Sahabat semua, hanya para nabi sahaja yang ada mukjizat untuk memahami dan mendengar bahasa haiwan. Sebagaimana Nabi Sulaiman AS diberikan kelebihan dengan bahasa burung dan memahami perkataan semut. Sebagaimana Allah rakamkan di dalam Al-Quran yang bermaksud, dan Nabi Sulaiman mewarisi pangkat kenabian dan kerajaan Nabi Daud. Dan setelah itu Nabi Sulaiman berkata, wahai umat manusia, kami telah diajar mengerti bahasa pertuturan burung, dan kami telah diberikan serba sedikit daripada tiap-tiap sesuatu yang diperlukan. Sesungguhnya yang diberikan ini adalah limpah kurnia daripada Allah yang jelas nyata. Seterusnya pada ayat yang ke-18 pula, Nabi Sulaiman AS mendengar ratu semut memerintahkan semut yang lain untuk berlindung disebabkan askar Nabi Sulaiman nak berlalu. Sahabat semua, mukjizat ini hanya diberikan kepada para nabi, utusan Allah untuk membimbing umat mereka daripada kegelapan kesesatan kepada cahaya keimanan. Jadinya ia sangatlah berbeza dengan Mama Gufron. Ia mendakwah boleh bersembang dengan semut, boleh berbahasa haiwan, boleh memerintahkan malaikat dan sebagainya, bahkan melebihi para nabi. Dan ia jelas adalah pembohongan. Sahabat semua, Mama Gufron ni dia bercakap dengan malaikat. Ayat yang dikeluarkan ialah inna maquli inna. Dia bercakap dengan nabi. Ayat yang keluar pula ialah maquli inna juga. Bercakap dengan semut, ayat yang keluar pun maquli inna. Bercakap dengan ruh orang mati pun maquli inna, maquli inna. Hadis nabi pun maquli inna rahmatan Makkah Madinah. Kata-kata ulama lain pun inna maquli inna fa qafrakatu. Dia ni kalau disuruh ulang kefrokatu maksudnya ini bukan bahasa Arab. Kefrokatu tepuk tangan, keprok atuh. Nah itu, jadi para hadirin ya yang di luar sana ikut disuruh keprok atuh. Jadi lepas dia bercakap bahasa Suryani, pasti nanti last endingnya keprok atuh. Nah maksudnya keprok atuh tepuk tangan atuh. Nah itu maksudnya, itu bahasa Sunda, itu ya bahasa Sunda, keprok atuh. Nah, itu. Balik apa yang dia cakap, pasti dia tidak akan dapat ulang dan susun semula ayat itu dengan baik. Sebab apa? Sebab ayat maquli inna itu adalah rekaan semata-mata oleh orang tua ini. Jadinya penyelewengan yang kelima ialah bahasa Suryani yang dia dakwah hanya dia yang faham. Itu sebenarnya ialah bahasa ciptaannya Mama Gufron sendiri, yaitu maquli inna rahmatan Makkah Madinah, maquli inna Indonesia, maquli inna mamanya Budi, maquli inna mamanya Segala bahasa ini adalah rekaannya sahaja, tetapi dialas dan disandarkan dengan bahasa Suryani. Sahabat semua, bahasa Suryani ini memang wujud. Ia juga dipanggil sebagai bahasa Suriah ataupun Lesa Suryaya. Bahasa ini adalah sebuah bahasa Aram Timur yang pernah dipertuturkan di Syria, Palestin, Iraq, Turki, Azerbaijan, dan bahasa Suryani ini dah pun ditetapkan sebagai satu bahasa yang dah pun pupus. Tidak lagi digunakan, apatah lagi dijadikan sebagai pertuturan seharian kerana terlalu lama, terlalu kuno. Dan secara umumnya kita boleh fahami definisi bahasa Suryani ini ialah semua bahasa Aramik Timur yang dipertuturkan oleh bermacam-macam komuniti Kristian di Timur Tengah. Nah, berbicara tentang bahasa Suryani, guys, silap-silap Mama Gufron belum tentu boleh baca ini, guys. Saya cabar lah. Ya, Mama Gufron kalau boleh baca ini, nah barulah kita percaya, guys. Silap-silap dia belum tentu bisa baca ini, guys. Astagfirullahaladzim. Meskipun ia bahasa kuno, terdapat sejarah mengatakan bahawa terdapat usaha untuk memperbaharui bahasa Suryani, yaitu dicampur adukkan dengan bahasa Aramik, yaitu bahasa pertuturan Nabi Isa AS. Juga sebenarnya bahasa Suryani ini bercampur aduk dengan bahasa Yunani kerana banyak kata-kata yang hampir sama. Meskipun menjadi bahasa Suryani yang baru, ia tetap dah pun dilupakan kerana terlalu lama. Daripada pertuturan dan juga penulisan, ia adalah bahasa kuno yang dah pupus. Dan tidak ada lagi saat ini yang boleh bertutur memahaminya. Hanya sekadar melihat kepada huruf-huruf yang disabitkan kepada huruf-huruf Arab, yaitu huruf-huruf hijaiyah. Dan perkara itu pun digunakan untuk tujuan sihir dan dukun, seperti menulis kata Azazil dalam bahasa Suryani, tetapi bahasa Arab yang menjadi rujukan mereka. Jadinya bahasa Syria ataupun bahasa Suryani ini, sama ada Suryani kuno ataupun Suryani baru, tidaklah lagi digunakan. Apatah lagi bahasa Suryani yang berbunyi inna maqali rahmatan Makkah Madinah, inna maqali Indonesia fa, inna maqali shiddi fa koprakatu, ia memang tidak wujud. Hanya orang gila sahaja yang percaya kepada pembohongan orang tua tadi. Kerana perkataan inna bermaksud sesungguhnya dalam bahasa Arab. Qala berkata, fa maka, rahmat yang diulang-ulang oleh Mama Gufron ini adalah asalnya bahasa Arab. Tetapi dalam bahasa Arab dia ada disiplin ilmunya sendiri. Kalam itu wajib kenalah ada lafaz, iaitu ucapan, murakkabu, dan ucapan itu kenalah tersusun, mufid, bermanfaat, difahami.
bil wad'i, iaitu dengan qasad, adanya niat untuk menyampaikan kalam tersebut dan yang tidak diucapkan oleh orang yang tidur. Tetapi kalau hanya maqali inna diulang-ulang sampai lebam, itu bukan kalam, itu adalah karam, rosak bahasa. Dalam bahasa Arab ia tidak difahami, dalam bahasa Suryani tidak difahami, dalam bahasa Melayu pun tidak difahami. Jadinya itu adalah bahasa untuk orang yang tidak faham diberitahu kepada orang yang tidak faham juga. Sahabat semua, Mama Gufron ini sampai saat ini kita tidak lagi pernah mendengar lagi dia membaca ayat suci Al-Quran, membaca hadis. Kalau dia buka Al-Quran pun dan kita yang dia suruh baca adalah orang lain, kenapa tidak baca saja, kan dapat pahala? Karena nggak bisa. Atau takut karena ada kesalahan dan sebagainya. Karena nggak bisa, dia membaca Al-Quran belum tentu bisa. Maka dari itu ketika dia menunjukkan ayat Al-Quran kayak yang surah apa misalnya guys ya, dia nggak bisa baca. Makanya dia suruh siapa ya, wakil dia atau mungkin murid-murid di sekitar dia itu yang suruh membacakan. Karena apa? Dia nggak bisa baca. Itulah guys ya, inna makoli inna bagi sebiji innalillah guys. Aduh. Nah, dan antara dakwaan Mama Gufron juga ini ialah dia menulis 500 kitab dan bangkit hidup kembali setelah dikubur 40 hari, dan banyak lagi dakwaan-dakwaan yang angkat bakul sendiri. Sahabat semua, sebagai kesimpulan, kita kenallah menjauhi orang-orang seperti ini dan tidak terpengaruh dengan dakwaan dan segala cerita hikayatnya. Boleh jadi orang seperti ini menjadi ujian kepada kita semua untuk lebih memperbaiki diri, belajar agama dengan baik. Kerana agama Islam ini dah pun sempurna. Nabi SAW dah bawa Islam ini kepada kita dengan lengkap. Tidak ada lagi kekurangan. Jadinya kita tidak perlukan lagi Nabi baharu. Kita tidak perlulah lagi nak gali bahasa kuno untuk dijadikan jampi dan sebagainya. Kerana Al-Quran yang penuh dengan mukjizat dah cukup. Al-Quran penuh dengan apa perkara yang dah lepas berlaku untuk kita jadikan pengajaran, dan perkara yang akan datang seperti kiamat, kematian untuk kita jadikan peringatan. Al-Quran dah sempurna, itu pun masih lagi kita jarang baca, hanyalah sekadar dijadikan perhiasan. Jadinya apa yang disampaikan oleh orang-orang yang mengaku sakti, wali dan sebagainya, kalau tidak bersesuaian dengan Al-Quran dan Sunnah, maka tinggalkanlah, jangan buang masa. Jadi cukup sekedar itu saja. Jika video ini bermanfaat, share sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So betul lah guys apa yang dikatakan oleh Bang Hasyim Kausin guys ya. Mama Gufron yang masih terheran-heran dan menjadi satu pertanyaan yang besar buat saya guys ya. Padahal di Indonesia ini punya ramai ustadz, punya ramai habib, guru agama Islam di Indonesia, tapi tak ada seorang pun yang berani tegur atau ini guys. Ya, kemarin saya sempat jumpa ada satu ustadz dari Indonesia ya yang saya temukan di TikTok itu dah mulai berani tegur guys. Dan ini juga beberapa video-video yang saya temukan di TikTok guys ya. Itu ternyata banyak sekali guys. Nah ini dia ya. Ini sampai-sampai dia pernah buat video klip dengan Charlie ST12. Nah ya, lalu ademnya guys, gimana guys? Kita lanjutkan untuk menonton cuplikan-cuplikan ya, video-video ya guys ya, kompilasi Mama Gufron. Nah ini ada Ustadz ini berani tegur Mama Gufron guys ya. Ada banyak sekali guys tingkah-tingkah yang apa ya, keket-keket yang tak masuk akal guys ya, yang ditunjukkan oleh Mama Gufron guys. Gimana geng? Kita lanjut lagi ya di next video. Boleh komen di kolom komentar guys ya. Wah ini ada yang sampai dia jual gambar, dia berfoto dengan harimau guys. Sepertinya seru ini kalau kita reaction bersama-sama guys ya, next di video selanjutnya. So itulah guys ya, harapan saya semoga ada tindakan yang tegas dari pemerintah Indonesia guys ya. Kalau ada orang-orang seperti ini udah ada jelas sangat menyimpang guys kalau seperti ini guys ya. Gimana geng ya? Oke, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini guys ya. Insya Allah kita akan jumpa lagi di next video selanjutnya. Dan jangan lupa guys ya, seperti biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita ulas sama-sama, silahkan kirim link videonya di DM Instagram. Dan akhirnya saya Wak Lonjong pamit dulu geng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kita dijauhkan dengan orang-orang seperti macam Mama Gufron guys ya. Amin ya rabbal alamin. Bye bye.